Pastor, tur ku tabata presente awe por a mira klaramente ku bo palabranan a rasoná ku e komunidat, ku nos pueblo aki na Hulanda, partikularmente na Tilburg. Bo sa, pa mi ta mas importante ku no solamente e pueblo, pero ami huntu ku nan por eksperenshá Dios. Naturalmente mi tin e responsabilidat di trese e palabra tambe. Mi ta gradisí solamente Dios pa permití ku e palabra por drenta den kurason di su yunan. E palabra por keda duná, pero si Dios no prepará nos kurason, e palabra por bai tambe. P'esei ta na Dios tur honor i gloria, pasobra ta e so por hasi ku e kurasonnan ku ta risibí e palabra ta bon prepará pa e palabra por kai den kurasonnan fértil. Bo a wòrdu invitá pa bini Hulanda den e periodo aki, entre otro pa e misa aki. Ta di kuantu bia kaba bo ta kinan dunando e misa riba e dia aki? Bo sa, akinan a yega di bini na múltiple okashon, na diferente momento e komishon i òf otronan a yega di invitá mi, di kual nos a purba pa por bai na e diferente statnan ku tin komunidatnan antiano pa asina nan por selebrá huntu ku nos, nos ku nan, selebrashon di misa na Papiamentu. Pa e parti spesífiko di e temporada aki ta di dos bia ku e komishon, e fundashon di Rincolandia ta invitá mi den kuadro di apertura tambe di e selebrashon di Dia di Rincon ku ta keda selebrá na Tilburg pa por topa e komunidat boneriano i tambe e komunidat di Aruba, Kòrsou ku tambe ta bini huntu i semper nan ta kombiné ku un misa na Breda kual tabata siman pasá i un misa na Tilburg kual tabata e siman aki. Anto kon e resepshon ta te ku awor? Mi ta kere e resepshon ta Dios so por bisa nos, so e no ta bin serka mi, nan ta bin serka Dios, anto p'esei mi ta lag'é pa Dios so por respondé esei. Pastor, un mensahe riba e dia awe di Pentekoste pa nos komunidat antiano aki na Hulanda. Bo sa manera mi a bisa e komunidat na final di misa, mi ke kòrda tur tur hende, e promé ta Dios so ta den kòntròl di tur kos. Pues, loke bo no por kontrolá, laga bai. Laga ku Dios ku ta den kòntròl di tur kos tuma kòntròl tambe. E di dos kos ku ta hopi hopi importante, ba bo espektativa tokante di hende. Si bo mantené bo espektativa tokante di hende muchu haltu lo bo por sinti bo desepshoná ora hende no por kumpli ku loke abo ta spera di nan. P'esei ba bo espektativa. E di tres i último, resa. Resa hopi, pasobra orashon tin poder i orashon ta logra kosnan grandi.